DCS. Uyan na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Martes, Pizza 15 sa bulan po ni Abril 2025. 1FM 88.3 sa Amerikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa Lato Technical Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Basidalio Bitalwin Dobolel. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 6 o alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programang ini. Duman sa mga parantabay ta, mga drivers na nakatutok ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Siyempre, ano man ang sendong pinagkakasibutan, ngunyan na pagkaaga, kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Mentras nakantabay po digdi sa 1FM sa 88.3 DWGO, simulcast over DWRL 1080 Radyo Pilipino Legazpi. Alright, Martes Santo, Pizza 15 po sa bulan ni Abril. Sa agaman, antabayanan ang samuyang pabasa on air digdi po sa 1FM as in sa Radyo Pilipino Legazpi. Taon-taon po yan pinagigibumi digdi sa radyo. Kundi kulang na bagangon yan ang Kwandarwin, ano? Maski sa mga barangay dit na sana kay to pag siring kay ning pa Holy Week, grabe po ang mahiling mo. Ang igwangon yan sa mga barangay na sana, ibang barangay, bako na sukada barangay igwa. Ngunyan po tabi dit na sanaan nagpa-practice kay ning supasyon ni Jesus Christ. Tapos dit naman sanang tatao, dit na sanang tatao. Kaya mas maray siguro sa mga masunod, i-recorded na lang din doon mga kuha na yan. Tangani na artista, so kung dahil nagbabasa, di igwan na po tabi kitang gagaramiton dyan sa mga barangay. Adi, tayo man sa na yan,
Yugon mo yan. Iyan baga ang pinakalawig na karantahan. Di ba? Pinakalawig yan na karantahan 24 oras na karantahan. Iyan na pasyon. Pigkakanta baga yan. Alanganin man basahon mo ano. Ano ba? Pigbabasa na lang. Pero ang kadaklan kan, pigkakanta talaga. Okay? Maski sa Tagalog, Visayas o digdi po tabi sa Bicol, iyon. Tapos may sumanga parapasyon, mag-agaman buruyong na. Di ba? Mag-agaman buruyong na Iyon po yan ang practice digdi sa tuya. Anyway, so ano pa bang po tabi yan na sa tuya na mga nakultura kada Holy Week? Kami po naglalaom na magiging matrayon po, matrangkilo po ang selebrasyon ta o ang pagirumdum ta kan mahal na aldaw. Merkules, Huwebes Huwebes Santo tapos kwan. So sa gobyerno nagpaluwas na si Executive Secretary Lucas Bersamin nin executive order pirmado po tabi kan sa sugo ni PBBM na sa aga po sundo lang nin alas 12 ang laog sa opisina kang gobyerno. Okay, sa aga Merkules Santo Pizza 16. Gustong sabihin tabi kaan gustong sabihin din ang laog pagkahapon. Tapos so ngunyan baga PD sirilduhan ngunyan. Amay-amayan so mga sweldo tangani na ano yan magastos naman, di ba? Anyway, ano po ang iba pang mga issue po, mga bareta? So DPWH Motorist Assistance Center ibubugtak sa aga sa mga tidampo sa aga Miyerkules Santo sigun yan sa DPWH Bicol. Oni an marauto na bareta. Oni ang marauto na bareta. Ini ang pagurulayan tangon yan. First topic na ipreparar ko sa Indo. Nata sa kadakulan kan mga ayuda digdi, ayuda duman. Nata po tabi tapadagos ang pagdakol sa bilang kan mga pamilya na nagtitios. Asob daw susog po sa survey kan Social Welfare Station, no? Susog sa survey kan Social Welfare Station nasa 14.4 million na pamilya na po ang pobre, pamilyang pobre po digdi sa bilog na Pilipinas. Kung ito times 5 mo yan, ideal family kan mga Pilipino, tayan mga pamilyang saradit man sara, may mga 3, 4, may sarong aki 2 o day man talaga yan po tabi nagtitirios ngin maray. Kumbaga sufficiente man po tabi ang sendang kinakakan uro aldaw. Kumparan mo po tabi sa mga dainin trabaho tapos an aki 5, 3 o 4 dakulon yan memoro kang pamilya. Pero ang ideal family po kan mga Pilipino is 5, composed of 5 persons. So magagom tapos tulong aki. Yan ang ideal family. Sa 14.4 million na pamilyang nagtitios, 14.4, dakulao na yan, pira na yan, 14 times 5, 20, tapos 60 million. Sobra, mga 70 million na mga Pilipino halos kabanga. Kan kwanta ta mga 110 kay kita o sobra kabanga po tabi kan mga Pilipino pobre nagatirios kon inyan susumahon ta. Kon inyan susumahon ta kasi ako sa iling ko naman takay to diit na sa nasubilang kan mga Pilipino nata po tabi ta
nagtitios ngunyan. Di mo pwedeng basulon so tao kung natata nagtitiosin da. Saro sa faktor digdi, ura po nin trabaho na malalaugan. Ura nin trabahong malalaugan. Number 2, baka o kakon sa nakamuman na maghanap din trabaho, tabi, iyan, pero kung iningon mo, ini ang faktor talaga na kulang ang oportunidad sa trabaho, kung kaya't po tabi, padagos ang pagdakol sa bilang kan mga Pilipino na pobre. So ngunyan, ano po ang dapat niya itong gibuhon? Tasailing ko sa laog ng tulong tao na sige po ang langkaw kan bilang kan mga Pilipino, hindi ho ito day po ini nakakaugma. Sa sarong gobyerno, sa sarong administrasyon, day po tabi nakakaugma na padagos ang pag-alintoto sa bilang kan mga pobre na nasasakupan mo. Gustong sabihon, failure po ang sa imong gobyerno because natatay gwa kita din gobyerno kasi igwa kitang gobyerno tabi tangani na mapakarhay po kita ang dalagan kan sa tuyang pagkabuhay ang mga Pilipino, basic needs kan mga Pilipino. Kung dakulo na nagtitios, gustong sabihon, may failure ang gobyerno na masimbagan yung basic needs kan mga Pilipino. Ano ang pinaka-basic needs kan mga Pilipino pagkakan? Number 2 po, edukasyon. Napag-isip-isip ko po, kan nagluwas ining datos ta ini, napag-isip-isip ko, yung national budget na kung ilingon mo, mas priority kan gobyerno yung para ipagpara dole out pagparapanao po tabi na taon-taon o ubuson na yan ipagparapanao so budget imbes na maggibunin paagi kung paano tutukdoanin maghanap buhay ang tao nakaangklasin na duman sa infrastructure project imbes po tabi na sa edukasyon because kung day pa na-check, day pa nagkaigwaring kontrobersya masalang ka pa nga sa budget kan DPWH na nagkakapot kan mga infra project kisa po tabi sa Department of Education na supposed to be sa iraron po kan sa tuyang konstitusyon dapat ang edukasyon iyo po ang may pinakalangkaw na budget. Number 3 po ang salud. Iyan ang pinaka-basic na kaipuan kan sarong Pilipino na trabaho po kan sa tuyang gobyerno. Tangani po tabi na day lumagpak sa alanganin na sitwasyon yung pedestal na pagkabuhay kan tao sa sarong nasyon. May failure digdi ang gobyerno na dapat na pag-adalan po ni Presidente Bongbong Marcos. Diba? Ugmahon kita nakaresibi kita ng 5,000 na akap, kada may kalamidad, may 5,000 ka, may 10,000. Pero what is 10,000, what is 5,000 na paramintras po tabi na band-aid solution sa tulakta na kumakalam? 5,000, kung magabat-gabat nga ng swerte mo, sarong aldo, ubusan. Di ba? Iyo ini sala, so ako pigilin ko digdi, ini po, opinion ko ini, bahala man ka bukan sa indong opinion, pigilin ko ining mga solusyon na ining, band-aid solution lang ini. Band-aid solution oy. Na kung saan po, mahiling mo na talagang may diferensya sa laog ng tulong tao na
ginibukan man na Diyos, eraron po tabi kan administrasyon ni BBM, puro kita ayuda. Natapo ta pirmi kita ayuda. Kasi yung mga politician ta matatalion. Iniisip ninda yung sendang sa diring interest, na magiging pugi kita sa mata ninda kon kita po anyaon dyan sa lamplights sa pananaonin ayuda. In return, nasa sakripisyo po tabi yung basic needs kan tao na tauran talang po tabi nin para mentras na pagkabuhay. Nakatutok kita digdi sa di ba? Kung ilingon mo, dahil man nakatutok na actually ang gobyerno, para duman sa ano yan? Para duman sa mga solusyon na pang long time. Kundi nakatutok kita duman sa short time to solution, which is ayuda. Dahil ko man po kinokontra na magkaigwa kita nin ayuda. Because sabi ko nga ni, madadagit sa tuya dyan, so nakaresibi so mga nakalista sa akap sa ayuda. Pero tandaan din do, nini po tabi people's money, nadakul po tabi ang dapat na pagbugtakan. Ang kaipuan ta po is training, proper training kung paano kita magnegosyo, kung paano kita mabuhay, kung paano ang sa tuyang diskarte. Di ba? Sa madaling sabi po, nagkaigwadigdinin failure ang satuyang gobyerno. May failure digdi ang satuyang gobyerno. Sa dalaga na ini kan sistema niya to. Sa sistema niya to po, digdi sa ano yan, digdi po tabi sa mga programa pinagbubugtak po tabi ngunyan. Bako na ini karaw-karaw 14.4 million, 70 million, almost 70 million na mga Pilipino kumakalampo ang sikmura. Masabutan ta pa po ko nagkakaigwa kita nin mga kalamidad, which is wala naman. Kung igwa kita din mga kalamidad, pwedeng masabutan tayo ni because talaga, maski mayaman, nag-struggle po sa oras ng kalamidad. Pero siring kayo ding, dahil man kita inagihan, nin matitinding mga kalamidad. Arog kayo ni po ang datos kunyan. Nako, may problema. Di ba? Igwanin problema. Panahon na po tabi siguro na ang Palasyo Malacañang mag-sit-in pati ang mga economic advisors kan Palasyo kung ano ang magiging sistema digdi. Paano masusolusyonan po tabi ini na may babaan poverty rate digdi sa tuya. Dahil naman po tabi kayang ubuson yan. Dakol man talaga ang mga pobre. At ako nga ako ang kumansin do, pobre man ako, bako man ako mayaman. Di ba? Iyo po inyang problema. Dahil po kita nagkakaigwanin tumpak na solusyon because nakaangkla kita duman sa mga ayuda. Sa ayuda. Pagkatapos kan ayuda, naku akan lalaki, ibinulang, ikinarakros dyan, tapos na. Di ba? Ora kita matanos na programa o project na panghaluyan, so long-term solution, imbes kita po nakaangkla digdi sa mga short-term solution, which is ayuda, band-aid solution lang po yan. Paano na kita sa mga maabot na panahon? Sa mga maabot na aldaw, kung iyo po iniyan
mangyayari sa satuya. Di ba? Ang politiko, mas naugma po, lalo na sa mga tradisyonal, mga trapo, mas naugma sinda na dakulan nagtitios. Mas naugma sinda na dakulan nagtitios nata, dakul sindang pwedeng maloko sa pagabot kang kwarta eh. Di ba? Dakulong sindang pwedeng maloko. Gagamito ninda yung kahinaan, yung luya, yung weakness. Yung weakness kan sarong pamilya, kan sarong individual. Tanggani po tabing pagsamantalahan ninda sa oras kan kagipitan, which is eleksyon. O tawang ko ngayon kang 5,000 pero butuhan mo ako. So kwan man, sige nang iyatabi serta, bata ora kaming pangbakal bagas. Ganun po yon. Natapaguna nindo, magtug ang tao daw. Magsurusuan daw yan kung may mga pirak. Maski ako man may pirak, di ako masususendo, bata o kang 5,000, di ako masususendo, may pirak ako eh. Bahala ka mo sa buhay din daw. Pero sa sarong nagtitios na pamilya, sarong nagtitios na individual, importante hon po tabi ang 500 pesos. Importante hon 1,000 pesos. Neto na to. 50 pesos sa rangani, nag-iriwal pa. Diba? 50 pesos, nag-iriwal pa noy. Alat ko na ta 25 minutos na po makalampas ang alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, diba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Pangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita ni 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labatan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Pangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, liter Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar, Makadiyos, Patinabang, Vince Baltazar, numero 4 sa balota, para konsehal sa Siyudad Can Legazpi. This political advertisement is paid by Vince Baltazar, Province of Balban. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Konsyado sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo, paninindugan sa karangayan, maaasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Permilang pig-iisip tao ang prioridad. Tiwala, pigkakaptan, asing ang sinseridad. Kaloy ang disloria, tunay na pusong masa. Sa mga albayan ay ipapanday ang pag-asa. Kinalaban na karapatan kang mga kadistrito. Bako, puro tarang, iaagi niya sa gibo. Sa tuyang iboto, para kongresista kan Segundo Distrito Canalbay, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Pasalamatan tapuan sa muyang mga sponsors sa Limited Activities 2025, Miss Evelyn Delvo in Family, Rizal Street, Legazpi City, and Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, and Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City, Mrs. Isusa Miranda, Miss Yelanas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Legazpi City, Honorable Bibi Glinda Bongao, Governor Province of Albay, Boklan Pod Center, Elizondo District, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PNP Regional Office 5 Camp, Brigadier General Simeon Ola, Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH 2nd District Engineering Office, Dr. Maria Luz Tabuena Makasinag, President Bicol College, diyan po sa Daragalbay. Pasalamatan taman ang samuyang mga sponsors, Novena to our Mother of Perpetual Help, Honorable Vicente Baltasar III, Board Member 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marciliano III and Family, Bicol College, Daragalbay, Dr. Maria Luz Tabuena Makasinag, President Bicol College, Daragalbay, Miss Miriam Loques, Bicol College, diyan po sa Daragalbay. Alright, 40 minutos makalampas po ang alas 6 ng pagkaaga. Ano pa ang satuya ng mga bareta o Ako Bicol 131 sa baluta po yan ha, sa May 12 131 Ako Bicol. Number 4 na ata sa survey. Number 4 number 4. Basahon ko na ini pinaluwas ini ni Ako Bicol nominee attorney Mayor Attorney Pido Garbin. Okay, iyo alat ko na takuan tango na ini dali sa say na ito so kasubagod akulon sandal. Number 2 na ini ay number 4 na an Ako Bicol gustong sabihon nasa kuana sinda dali sa na ha anapon tango na ini yan dali sa na yan okay an Ako Bicol 4.20% rank number 3. Okay, rank number 3. Number 1 AXIS Tingog, tapos 4 piece Ako Bicol senior citizen yan. Duterte Tupad Malasakit ang probinsyano number 10 2. Ini tulong seat ini in kaso tulong seat ini tapos sa probinsyano nasa 2 seat man o sige, anyway yun na po yun habang parani ang eleksyon sabi nga ibaga po tabi kung sabi nga ibaga po tabi kung nakatabang man siyempre may hiling taman talaga kung ano ang resulta kung ano ang resulta kayan po tabi ngunya na eleksyon sa survey po alangkawan ng percentage nasa 3 tulong nominee ini. Okay, tapos si Mayor Pido second nominee yan kan Ako Bicol pagkatapos kan John Tarty bako na siya mayor kundi kuana kung siya manggagana kay Mayor G. Rosal tapos kay Hisham siya ang masunod na mayor. Si Mayor Pido magiging congressman akan Ako Bicol. Okay? So anyway, tabi may day ako na kakwandig di aram nindo ngunya na election dapat
Ilingon ta po. Si Vice President Sara Duterte, pinag-endorse na po si tugang ni BBM, si Senador Amy Marcos. Bata si Amy Marcos, nagpapang 14-15 na lang ini sa survey. Ngunyan, mas pinili niya po tabi na dangugon yung boses kang Vice Presidente kaysa sa siyang tugang, tamang utikon niya kamoy. Inimbestigaran sa kan. Mga utikon niya kamo. Pilipino nga pinakulong nindo. Itinaw sa nindong basang na dayon minagi sa proseso. Yung mananggad, sa totoo lang, dahil man talaga nag-agi ng tamang proseso kung pag-adalan mo eh. Sabi nga na ipotabi, ang batas ay batas eh. Ngunyan, kung ang batas po ay ano yan, babalik tutunta, ibang urulay na yan. Dahil kitang mangyayari sa tuya kaan. Diba? Ege. Alright. Panahon niya. O si Kwan man, si Kaloy Loria, Congressman Kaloy Loria, 2nd District, Canalbay, number 2. Aram nindo, nawara na so, pinuranan nin bagas digdi baga, bago mag-eleksyon, pinuranan bagas, nagsikat-sikat, bagas. Nagbalik na naman ngunyan, nawara na sa istorya kan bagas, ang bagas baw. Tako, sa totoo lang, nakakuaman kami 20 kilos of rice. Dapat naubos eh. 20 kilos of rice. Maray na klaseng bagas. Bako man po so NAP rice ang pigtao. So commercial man talaga. In fairness naman Pero ngunyan na wala na so bagas, balik naman sa dati kung sisay so mga kuaninda. Tapos sa mga barangay po, nag-iirikisa na. Ikis ngayon, Kaloy Loria ngayon. Nag-irikisan. Diyan ang downfall nindo kaan. Pag nagpaparaikis sa barangay, diyan ang downfall kan sarong kandidato. Remember po na bako gabos na tinawanan nindo sa Indoan. Tawan to sa niya 70%, taan 30%. Ito taman sa kalaban ta. Alangan nil mangyang masiruan. Dahil man niya sa ibo ngayon 70% tinawan. Inalian ki so 70%, inalian po ki mortality nin 35%. Inalian nin mortality ka ba nga 35% na sana pirdi so kandidato. Pagkatapos nung napirdi paano nga kung tinawan ko nga gabos o yun na bagang sinasabi ko. Gabos ka mo dapat taon nino gabos. Tangani na makapili ang tao nin matanos na leader. Ta kasi, ako man sana, sabi ko baga sa endo, ako, sa totoo lang, kwarta yan, sayang eh. Halimbawa, itiraw sa kuya, dyan sana yan dyan nakabugtak. Dahil ko man po yan iilingon. Dahil ko na ilingon ko yan po tabi after kan eleksyon. After kan eleksyon, ilingon mo na. Siya, ay, nagtuwa pala din, dahil ko man. So gustong sabihin, dahil po ma-influensyahan kang kwarta ang sa indong boto. Taday man indo iniling, siring na sa nakayan ang kuhan, pero so kay puanan nindo, ibakal na nindo nin bagas. Tapos so kuhan, ibakal na nindong make up. Bakal na nindong bagas o make up. Gani na, tranquilo na. Yung mansa na yan ang fight, gani na tranquilo na. Ibakal lindong make up tapos bagas. Ba? Anyway, alatura ta may report digdi si kabahaging Nestor Kagitla. Kuwanta na po tabi ang report do ang headlines na sinumitira sa kuya eh. Saro-saro untay ni. Tadi man pwedeng doa. Okay? BI nagtalaga ng karagdagang mga immigration frontliners sa pangunahing international gateway ng bansa. Si Nestor Kagitla, Iguanin Report. GO sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ano to na? Tikto. Nestor Camin.
pag-asam sa mahabang katapusan ng linggo at alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tiyakin ang mahusay at world-class na serbisyo publiko, ang Bureau of Immigration ay nagtalaga ng karagdagang mga frontliner sa pangunahing international gateway ng bansa. Inanunsyo ni BI Commissioner Joel Anthony Biado ang mahigit 40 karagdagang immigration officers at acting immigration officer ang naka-deploy sa Ninoy Aquino International Airport para ma-accommodate ang inaasahang pagdagsa ng mga international na pasahero. Ani ni Commissioner Biado, kami ay naglagay ng kabuang 48 immigration frontliner sa NAIA lamang upang matiyak na ang lahat ng mga immigration counter ay ganap na nakaman sa peak arrival at departure hours. Ito ay bahagi ng aming pangako na maghatid ng mabilis na tuloy-tuloy na serbisyo sa bibiyaheng publiko. Sinabi ni BI Chief na ang mga immigration personnel mula sa iba't ibang opisina sa Metro Manila ay intasan na tumulong sa mga operasyon sa paliparan dahil sa tagal ng long weekend. Sa ilalim ng kanyang bagong ipinatupad na direktiba, lahat ng entry-level immigration officers at acting immigration officers ay kinakailangang magbigay ng rotational airport duties. Ang operational surge na ito ay naayon sa panawagan ng Pangulo para sa mas pinabuting serbisyo ng gobyerno, lalo na sa mga lugar na mataas ang trapiko tulad ng ating mga paliparan. Pinalalahanan ang mga manlalakbay na makarating sa paliparan ng maaga sa panahon ng bakasyon dahil inaasahan nila ang mataas na bilang ng mga biyahero. Mula sa Bureau of Immigration, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, 50 minutos po makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Ayos. At mainit ang panahon tangon yan. Summer season bakasyon ngunyan, bakasyon. Okay? Long weekend. So iba ngunyan na mag-urulian, so iba sa aga. Sa aga pauruli na yan po tabi babakasyon sa sendang mga puro pamilya. Day ka mo maglas ngunyan kan presyo kan sira ha, taan sira ngunyan. Talagang mahal. Mahal ngunyan pag Holy Week. Lalo na po tabi sa aga, Miyerkules Santo. Sa Miyerkules Santo, Huwebes, Biyernes, Sabado. Yan. Talagang ang presyo kan sira is nagkakalakaga. Pasensya na kamuta. Maski sa muya, mahal man talaga ang barakalan kaan. Taday man kimapabakal sa imo. Day kimadara sa imo. Kung an sira mo, pag siring kay ni, halos parehas kan regular day. Mga pag Miyerkules Santo nadagdagan yan ng mga 20%. Pag Huwebes Santo mga 50% na yan. Sundo nin Biyernes, Sabado. Halimbawa ang presyo 150, mga 200 na yan. Sobra yan po. Pigbabakal mi man yan, tabi medyo man. Mahal man talaga pigbabakal yan. Dahil bako man yan barato bako man yan po tabi baratong pigbabakal. Pigbabakal yan mahal man. Kaya siyempre mahal man po tabi ang pabakal sa Indo. Bata sukar ningon yan 400 ng kilo. 400 ng kilo matulangon pa. Saka paanong kabagayan 400 ang kilo matulangon pang karne mao. Di ba nila ta ngayamay igwa man nga kikarning deng tulang. Igwa man nga kikarning deng tulang. Di ka mo pabakalang kandeng to lang Bata igwa ki mga madaya magchap. Pag madaya magchap, bayaan mo. Sigang kusit-kusit sa sarong kilo ngaya, sigang kusit-kusit. Pag mga 700 grams na, makuha na po tabi, duman sa mga lanit-lanit. Tapos ay yung mga tuluto lang, duman na pigkukuha. Pag answering kaya, sarong kilo. Pag nabugtak niya na, tapos nagkuha na sige, bayadan ko na sa 700 grams na. 700 grams. Kung makuha ka dyan sa kinuhaan mo, dyan kita, masarong kilo kita. Iyan ang laban dyan sa mga madaya man. Madaya man po tabi, an iba na mga paratinda. Pero iba, mga maray. Okay?
Balikan ta po tabi si Nestor Kagitla, BOC at SMBA lumagda ng Memorandum of Agreement upang mapalakas ang kalakalan at ma-optimize ang operasyon na DWGO Live Report. Nestor, good morning, Kamin. Bilang pagpapalawak ng kanilang ibinahaging layunin upang mapalakas ang pagpapadali sa kalakalan at paglago ng ekonomiya, ang Bureau of Customs at Subic Bay Metropolitan Authority ay pumirma sa isang Memorandum of Agreement na nakatuon sa pag-optimize ng mga operasyon ng kaugalian. Hinihikayat ang mga pag-agos ng pamumuhunan at pagpapatibay ng oversight ng Subic Bay Freeport Zone. Ang MOA ay nilagdaan ni na BOC Commissioner Bienvenido Bien Rubio at SBMA Chairman Administrator Engineer Eduardo Jose Alino at nasaksihan ni Attorney Marlon Pritza Bruto, District Collector ng Port of Subic. Ang kasunduan ay sumasailalim sa matagal na kooperasyon sa pagitan ng dalawang ahensya na kinikilala ang estratehikong halaga ng patuloy na pagkakaroon ng BOC sa Freeport. Ang BOC ay nasa zone ng higit sa 18 taon ay naghahain ng isang kritikal na koleksyon ng kita, pagpapadali sa kalakalan at proteksyon sa hangganan sa Subic Special at Freeport Zone na itinatag sa ilalim ng Republic Act No. 7227 o ang Basis Conversion and Development Act of 1992. Ayon kay BOC Commissioner Bienvenido Bien Rubio, ang paglagda ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Subic Bay Metropolitan Authority at ang Bureau of Customs ay hindi lamang kumakatawa sa isang 25 taong walang bayad na panunungkulan sa loob ng Subic Bay Freeport Zone, ngunit ang pinakamahalaga ay ang isang malakas, resounding na pagpapatunay ng enduring symbiotic partnership na nagbubukod sa dalawang institusyon. Ang BOC at ang SBMA ay nagpahayag ng ibinahaging pangako upang palakasin ang mga operasyon sa ilalim ng kasunduan. Tinitiyak ng BOC ang wastong pagpapanatili ng mga pasilidad nito, pagsunod sa mga pamantayan na kapaligiran at ligtas na pamamahala ng mga nakumpiskal na kalakal, habang ang SBMA ay nagbibigay ng pag-akses sa mga pag-aari na mahalaga sa mga pangsyon ng kaugalian. Mula sa Bureau of Customs, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa mga panig na mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report mula dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. Let's go! Alright, sige. Grabe yung kuwanangon yan, ano? Yung, ano ba yan? Sa Senado. Sa Senado po, grabe ang barakbakan na ganyan. Mga senador. Ano ba yun? Dali sana ta ilingon tayo ding mga di nagluluwasan barita. Maluyahonan interan kung gayon website. Saka pag alas 7 po di naglalaw. Okay. Pag alas 7 po tabi ang tabayanan man an DWRL barita alas 7
mga darakulang istorya kan mga bareta digdi po sa 1FM asin sa Radyo Pilipino. Pero kita sundo kitang alas 9 ngunyan nin pagkaaga. Kita manggiraray po sa Tingog din Barangay. So sa indong lingkod dahil pwede ngunyan magprograma si BP. Kandidato siya bilang City Councilor number 18 sa Balota ha. Yan ang kalingawan digdi sa Legazpi number 18 sa Balota si Sir Jico. Po. Alright, sige. So, DWRL Bareta alas 7 masunod na.